Mntana sekhaya, mandizibulisele kuwe ndithi last year ndikhe ndathi kuwe kuzofuneka uzikhumbule uba ungubani kwaye wawungubani before wehlelwe yile ntlekele le yenze ubomi bakho bungabiyo nto ikonwabisayo, uvuka uziva ingathi ubomi umphefumlo awukho senyameni. Ndithe kuwe mntasekhaya, you need to live a life where you are beyond i-survival mode. Get out of i-survival mode mntase. Kwafuneka uzikhumbule uba wawungubani because you owe yourself ukubuyisela isithunzi sakho. You owe yourself ukubuyisela isithunzi sakho. Mntana sekhaya, uyazi ba andithethi into endingakhange ndiyiphile. Ndifuna ukuthi kuwe mna mntasekhaya, mna into eyandinceda kakhulu ukuthi ndizikhumbule uba ndingubani beyond everything that has happened to me. Ndifuna ukuthi wena uthi uphuma kwi-divorce, wena mntu uthi you almost died, wena mntu uthi uyajikelwa ngabantu, ifamily is not treating you right or anything. Oko uphila ibomi bokusurvive mntasekhaya, awufumani imisebenzi, oko uphume ezikolweni awuthi izinto zakho azihambi ngohlobo wena you feel like they should, azifani nezabanye abantu because you know that wena yakho indlela ifuna kuqala uchubeke ngokomoya phambi koba iphumelele. So ndizothi kuwe mntasekhaya, you owe yourself ukubuyisela isithunzi sakho. Enye yezinto ke eyandinceda kakhulu mna thuba ndikwazi ukubuyisela isithunzi sam was to journal, bethunani, ukubhala, having notes, having a diary, into ozawuthi ukhuphele kuyo as emotions, because xa ukule journey uzabe ukusolitude, kungekho umuntu secam kwakho, kususwe wonke umuntu. Uzawuthi abantu bayakujikela kanti abantu abakujikeli, kufike elaa xesha lokuba yiba wedwa. Number 1 mntasekhaya, ithi le post ilapha ndize nayo namhlanje, ithi i-benefits zokubhala ingxaki, like xa u-burn out uziva ukuthi hayi mani izinto azindihambeli kahle, I feel so overwhelmed, I'm anxious and all that. Number 1, it regulates your nervous system. Ukuregulate kwe-nervous system mntasekhaya yilaa nto othi xa uyakhumbula ndabalisa ukuba laa nto uthi xa useshop woyika uthatha into ethile because uqhele into yobana uqhelanga uba namali, so unayo imali, then you start to regulate your nervous system. Bhala phantsi mntasekhaya, start journaling your feelings. Bhala phantsi mntasekhaya, journal your feelings. Number 2, into eza kunceda ngayo ukujournala, ukubhala i-diary, ukubhala i-book, it's gonna give you